Warning, this program may contain visuals that might offend sensitive viewers. Parental guidance is advised. Emadolweni. Ukudla lokufaka. Mandla. Ilizwe loMzantsi Afrika lijongene nomcelimngeni wokusetyenziswa kweziyobisi ngabantu abatsha. EMonti eMpuma Koloni kukho indawo enceda abo bangene baphelela kwiziyobisi ephantsi kwenkonzo. Kodwa le ndawo iyathandabuzisa indlela ephethe ngayo olu lutsha. We face trauma every day. Ijeyina ndibopheleli mntana kuba ndimpanisha. Ijeyina lelomgcina kobo ndlobongela bakhe anabo. I am a victim of my parents dumping me in here. Ndilifumene kakhulu uncedo, ndincedakele. I-situation abahlala kuyo ayintlanga kakhulu. Idolophu yaseMonti ime ngxi ngethuba kubhiyozelwa indebe yeentshatsheli kumbhoxo Amabhokobhoko. Oko kuzise imincili nethemba kubahlali. Kodwa kunjalo le dolophu isedabini elinzima lokulwa neziyobisi. Phakathi kweli dabi kukho ibandla elityholwa ngokuphatha mbengwana abo bangamaxhoba beziyobisi ngokuthi bababophelele ngamatyathanga xa bebanyanga. Oku kubashiya bedandathekile abanye abazali nabafuna uncedo kweli bandla kuba kaloku bahlawuliswa i-3,500 yokubhalisa ze barhume ne-500 rhoqo ngenyanga. Bekuthi last year ngoSeptemba xa sifika phaya, sifika ke kwabantu abaninzi bagcwele nabaze bagula nje ngomntana wam oyintombazana. Sachaza ke ukuba, ndachaza ke ukuba ndicela uzojongelwa umntana kuba kuthiwa ikwayi-rehab center le, nangapha iyanyanga spiritually. Ndafika ke ngenye imini phaa kuJuni ndiyokumbona njengesiqhelo esematsheyineni, ebotshelelwe ngamatsheyini apha ezinyaweni. Yanditraumathayiza loo nto. But as much as uba ke ndisazi ukuba mhlawumbe it's part of ukunyangwa kwakhe, kodwa yandihlupha. Ndanyamezela ke kodwa kuba ndinelaa themba lokuba ekugqibeleni uzawuba rayithi. Lo mzali naye ucele ukuba singamvezi, watsho esithi iindawo zokuhlala zibambiswe ngezantsi, nto leyo ecacisa mhlophe ukuba abantwana bathubeleza phantsi kweemeko ezimaxongo. Sixakekile, sihlutshwa ngabantwana ezindlini, akukho lula, kubuhlungu xa uzobona umntana akho etshintsha eyinye into esisirhalarhume endlini, ethatha iinto ezisendlini ezithengisa ngaphandle. Akukho mnandi xa ubona umntana wakho etshintsha engeyiyo le nto wawufuna abe yiyo. Kungabi mnandi ke naxa ubona iiveni zamapolisa ziquqa zibuyelela kwakho, ube umntana ubungakhulisanga ngolo hlobo ngenxa yeziyobisi. Uqonde mawuncame, umamela nantoni na ke enothi ibe luncedo. Ndamsa ke kule ndawo ngenxa yoncama. Xa ndifumanisa uba kule ndawo yindawo kugcwele kakhulu, kumdaka okokuqala kule ndawo, akucocekanga. Abantwana bamdaka, uthi ngeli xesha umntana ubumthengela impahla, xa ufika umntana akho enganxibanga laa mpahla ebeyinxibile edlakadlaka. Uhanjwa ngeenyawo, ubumthengela iiteki, ubumthengele ntoni? Xa usithi umntanakho unxiba izihlangu azifani okanye iiteki, udlakadlaka umntanakho, akaseyiyo laa nto ebeyiyo. Fumanisa ubana ngaba akusebuhlungu ke ngoku, but ke uyanyamezela ngoba kaloku ufuna umntanakho ancedakale. Xa uyile phaa uvizithile, akungeni phaa ngaphakathi. Uhlala phaa ebaleni, khutshelwa isitulo, ayothathwa umntana ngomnye waba bafana baphithizelayo apha, aze naye, afike naye ahlale apha ecaleni kwenu. Njengokuba nincokola nobabini, uhleli umamele yonke le nto niyithethayo. I-situation abahlala kuyo ayintlanga kakhulu ngoba kuyadityaniswa, kuyintombazana, kulixhego, kungumfana, kungutata, kungumama, yonke nje into. Kangabana ngaba awuqondi ubana ngaba iinto ezimdaka zinawukwenzeka phaya. Ngaske batshintshe indlela yokwenza. Ukutya okokuqala kubalulekile because kaloku abantwana funeka betye karayithi. Senza ubana ngaba ungatyi starch okokoko. Ifruthi iyafuneka, ubuklini kuyafuneka. Abantwana bajongwe ukubana ngabana baklini, bayahlamba, bahleli kakuhle na. Because kaloku banokwenzana neento ezimdaka, ngeze uyazi nobana ngaba azenzeki na kulaa ndawo olaa hlobo bahlala ngalo. Because kaloku kuyadityaniswa. Uthi imfonomfono ayifumene ngo-Agasti yabutshintsha ubomi bakhe. Ndiye ndafowunelwa ke emva koko ku-Agasti. Kwakuzi-14 zika-Agasti. Ndifowunelwa ngulo bhuti endithi xa ndiye phaya ndikhuphe kuye imali, lo o in control phaya, esithi umntana ucela ndizomthatha ngoba uphilile, uready for ugoduka. Ndithe ke ndawufika ngale mini, kulapho ndizobona khona uba nobe ndiphazama mna. Ngokumbona kwam lo mntana asiyowethi le, kodwa upregnant. Kwabe sekufika lo bhuti o in control phaya, njengesiqhelo ufike wayiphendula yena ngokwakhe lo bhuti le nto bendiyibuza apha emntaneni. Wathi lo bhuti kum ucela ndimthathe umntana ndihambe naye ndiyokumtshekisha ekliniki, kuba ukholelwa ukuba lo mntana kamithanga, kodwa aba bantwana bangamantombazana abalapha bazii-females baye babe nezisu ezikhulu ngenxa ye-starch. Zange aye phaya seyi-pregnant kwayena. Bendizawuthandabuza if ebekhe weza pha mhlawumbi, ngoba okoko ndandimse phaya ngoSeptemba last year. So ibisiziinyanga ezingaphi? Ngoku bandifowunelayo, bandifowunela kulo nyaka ngo-Agasti. Ngokokutsho kwalo mzali, intombi yakhe yangeniswa kwi-rehab ngoSeptemba, ze ngo-Agasti wafumana umyalezo othi makazowulanda umntwana wakhe, nto leyo ethetha ukuba intombi yakhe ihleli iinyanga ezili-11 apho. Ndiye ndomthatha phaya ngamapolisa. Amapolisa samsa esibhedleleni. Apho ke aye wa-aseswa, kwafumaniseka into yokubana upregnant. Sezingaphi iinyanga? 26 weeks. Meaning ke into phaa ko-6 months. Abanye abaninzi baye babhenele kumaziko eenkolo ukucela uncedo, kodwa oko kufikelela kwiindleko abathi abaninzi linyhasha amalungelo abantu, njengokwenzeka eLimpopo kwiminyaka emithathu eyadlulayo. This is how they let us sleep on the cement, like this. You can't do that. He beats people. This person. This You can't do person. that. He gives No, you can't do that. He You can't gives do that. instructions. You can't do that, no. A person has died. A person has died there. By there, that You can't do office. that, no. They bought. Go away, go away. Don't go away. We face trauma every day. People get their head open here. They beat them every day. And this is how This is how they let me pee and poop. This is poop. I am a victim of my parents dumping me in here. My parents refusing my human rights. We are forced to do this. We are forced to go to that toilet there, that pit toilet. This is how South Africa wants to treat patients. Look, sleeping there. Is this how you want to treat your people? Where do we bath? Where do we bath? There, outside. No hand glove, no hand glove. This is normal. This is normal. This is normal. This is not normal. This is normal. Am I lying? No. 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 No. UBishop Makhoba webandla iNew St John's ngumnikazi wesi sakhiwo secawe. Akavumanga ukudibana nathi kumasango eliziko ngelithi woyikisela ukhuseleko lwezigulane ze sanendibano kwivenkile ethengisa ukutya okuvuthiweyo. Ulikhusele inyathelo lokunceda olu lutsha ngokuthi lubotshelelwe. Ijeyina andibopheleli mntana kuba ndimpanisha. Omnye umntana ubuya kowabo esitowuthi, ndinabantwana babantu abalapha. Usenothi xa ifikele ingqondo ubusitowuthi athathe ilitye okanye alimaze omnye. Ijeyina lelomgcina kobo ndlobongela bakhe anabo. Ndimnyange esejeyineni de aphile, awuphila ndimkhulule ke ngoku. Bake baqhwesha abantwana. Mntana sekhaya amaRhadebe bangene emahlathini. Ndibaleqe ngo-1 ebusuku. Lo umama walo mntana otyholwa ngoba uzise umntana wakhe apha erayithi, wabuya umntana ekhulelwe and okwesiza yena apha ngoba simbuzile uba awumbonanga na umntana ukhulelwe, uthi okwesiza yena every month njengokuba nifuna uba umzali makeze every month engamboni umntana urongo. Uzothi xa ebuzwa kwathiwa umntana unegalmoya. Into ke yokukhulelwa komntana mntasekhaya yona asiyonto siyithandayo and asiyonto siyifunayo, uba siyayazi uba yinto enobeka ibala kumsebenzi esiwenzayo. Senza sure uba abantwana siyabagada ngoba singafuni ukuvela izinto zoba abantwana bamithe, but ukumitha komntu kuyi-2 minutes. Wena ungathi ngalaa mzuzu uthi make ndithi nqe ubuthongo ndilale, kanti lo mntana uphumile ngoba amehlo akhe ayavuleka ngoku, wayintombi naye ezibonayo uba yintombazana. Utyhola umama womntwana oyintombazana ngelithi ebengamtyeleli rhoqo umntwana wakhe. Xa usithi uvisita qobe famba kwinyanga yesibini yesithathu uya phaa, uyambona uyatshintsha umntu xa ekhulelwe. Uyayibona ne? Nawe sowusukukhulelwa. Uyatshintsha abe ngathi unokutyeba okanye kubekho into oyibonayo eqaphelayo. Yona igalimoya yayinto yakhe. Uqhube wathi ulunywe indlebe lixhoba limxelela ngoyena tata womntwana. Lo mntana uthi xa ethetha uyamazi lo mfana, akwalibizi igama lakhe. Loo ntwana ke ibisekhona iphaa ecaweni, le caba ke yake yadlala ke naye. Kahle kahle icawa yondawo yojola, asiyifuni loo nto. Siyabagada abantwana, siriska ngobomi bethu, asilali, sijikeleza ubusuku bonke, ubuthongo asibazi thina. Emahlathini siyangena, ezigodini siyangena, sinceda abantwana. Asiyondawo yokumithisa icawa. Xa kulalwa abantwana abangamantombazana banecala labo elilala lodwa, nabantwana abangafani balala bodwa, banendawo yabo e-exclusive. As uba usitsho mama, banendawo yabo. Abantwana amantombazana banendawo yabo, abantwana abangabafana banendawo yabo. Qha kuba ndisithi kuwe indawo eyi-1 le asinafence, but amagali wabo ahlukene. Amadoda akwigali elikhulu lecawe, amanye akwenye igali elikhulu lecawe nawo, abanye bangasemva bafundayo. Amantombazana ano-3 room wawo omele wona, awadibenanga namadoda, awudibenanga nodibana kwayitonga neli lamadoda, bazimele bona abantwana. Uthi xa uyobona umntanakhe uhlale kukhona ubhuti okhoyo phaa obasecaleni kwakhe and angafumani ixesha lokuthetha nomntanakhe, abona ngokungathi mhlawumbi uzomamela uba umntanakhe zintoni into azawuzithetha. Uyabona uba ulibhantinti phaa etrongweni, wena uvizithela mna ndibanjiwe. Xa ungena phaa kwelaa gumbi kubakho i-prison warder emi apha phezu kwakho. Ayizange uzomamela into zakho zazithetha, futhi ayizukunqanda noba uzawuthetha ntoni na, qha umthetho kufanele uba yinto yomthetho yapha, funeka le nto iyenzile. Njengoba nimthatha niye nizama ukumnceda umnyanga, nimazi kanjani uba seyirithi? Kuhlala ixesha engakanani? Asinalo ixesha bakuba sithi icawe leyo, asiyo-rehab, asiyo-business, because xa into ebhizinesi uzobeka a period of iinyanga ezithile. So asinayo into ethi 6 months or 10 or 12. Thina siqhuba nomntana. Umntana simakha apha engqondweni kuqala, simbone uba wakhekile. Okokuqala sijonge i-behavior yakhe kwabanye abahleli nabo. Obusene-anger siyambona, uzawuba lula uqhwaba omnye, akazufuna uhlamba, akazufuna ukutya. De simbone ke kwezinye iinyanga eziuya kwesihlanu uba umntana obhetere ngoku, noko uyabehave. Uyayibona? Xa simkhulula phaya simbuze uba sesiphi isipoti osidlalayo, yeyiphi into yoba uyenze ebomini bakho, azichaze, simthathe simenzise le nto befanele uba uyayenza. Nangona eli candelo lingaxhaswa lisebe lentlalontle yoluntu, kodwa nalo liye lasityelela esi sakhiwo. Baphinda bafika ke abantu bakasocial ngeli xesha ke le-COVID, besithi Tata Makhoba kuvumelekanga uba abantwana abangaka bahlale endaweni inye. Uyayibona? Lithi ilizwi lam ke phaa kuba eyi nam ndiyavuma, qha ingxaki kufika umzali apha egeyithini ekhala, yabo, esuka eQueenstown, Tata Makhoba ndilapha, sendilapha, ndikwazi ujika nalo mntana, ndimthini ufuna ayokufa lo mntana. Uyayibona, ndimfumene enzima umntana usitoti wenza le nto. Abanye ke bakhupha amabhoso from oomama babo, abanye babuya from iprison. Ndithini? Ndiphele ndimthatha umntana ngenxa yalaa nimba yobona iinyembezi zomzali. Naxa ndibona nam uba kugcwele, uyayibona? Uyayibona, ndazama ke abantu uba, heyi, khani ndizameni uba ndibe nendawo. Since then kurhulumente ke khange andincedise. So sasinethemba loba urhulumente kuyasizama ekuhambeni kwexesha, but akabuyanga ke esizama. Ubuye kule game yokugqibela, hamba namapolisa, nabantu abanintsi, mani, into engathi imfazwe ke ngoku, ilokishi yaphuma yonke ke. Isithethi sesebe lentlalontle yoluntu eMpuma Koloni uMnumzana Mzukisi Solani uthi balityelele amatyeli ngamatyeli eli ziko ngeenjongo zokuza nesisombululo esiza konelisa onke amaqela abandakanyekayo. Siye sandwendwela kula maziko izihlandlo eziliqela, sizama uthethisana nokubonisana, ngoba kaloku xa kukho umntu ozama ukunceda ekuhlaleni ngeli xesha kufuneka umphulaphule. Mhlawumbi omnye wenza kuba enomdla wokunceda kodwa engazazi iinkqubo ekufuneka zilandelwe ukuze abe nokwazi ukunceda ngokufezekileyo. Saphulaphula, siyophulaphula ke ngenxa yokufumana nezikhalazo ezivela kubantu mhlawumbi abebenabantwana okanye abantu babo bebephaa kula maziko. UBishop Makhoba uthi akaphethanga nkqubo yoluleko, nto nje yena ungumnini wecawe yaye uyasebenzisana namagosa karhulumente xa efikile. Okanye itrasi bazobuya okwesithathu, bebuya bezondicebisa ke ngoku, kodwa besithi le ndawo iyasidinga ispace uba ingavalwa xa abantwana bebaninzi kangaka bendawoninye. So bazawuzama mandizame into ebu-NPO ndiyenze kwenzela uba ndizokwazi uncedisa urhulumente. Ndakhawuleza loo nto ndayenza i-NPO, xa ndingafuni uyenza kuba ndandisithi mna yinkonzo le, andifuni uba ngathi ndingumntu webhizinesi kule nto. So into ze-NPO andingendawo kuzo, mna ndingumntu wecawa. Bandipusha ukuba noyenze le nto uzokwazi uncedakala, de ndayenza. Kodwa sisoze sityhale ngesifuba sifuna uyokuvala indawo singakhange siyosabela kuqala into yokuba ngaba ingaba iyinyani na, nokuzibonela, ngoba singenile izihlandlo eziliqela phaa, singena ukuyazibonela into yoba kwenzeka ntoni na. Yile nto ke sisithi ukuba ngaba unabantu obamkelayo kwakho belinani elithile, ithi loo nto uliziko, ngoba kaloku akho mntu onokwazi ukugcina abantu abagcine ngelithi ubahlambulula kwingxaki ethile ingelilo iziko. Nokuba kukho abantu abasa abantu kwakho, njengoba unendlu yakho, abathi hayi uHlubi mhlambi unechiza elithile lokwenza into ethile, xa begqithisile kwinani elithile abo bantu, ithetha loo nto leyo uqhuba iziko. Sityelele elinye isebe lebandla iSt John's eliphantsi kukaBishop Makhoba nalo. Uthembile Masimama lilungu lenkonzo yaye ungumphathi kananjalo. Uthi babalelwa kuma-50 abantu kweli ziko. Wahambisa wathi amagosa karhulumente alityelele ngeenjongo zokulivala. Ababezile apha babeze ngenhloso yokuthi bazoyivala le ndawo, nangehlobo abeve ngalo besithi babona abantwana befakwe emachainini, indawo ayikho right, ingatsha nanini na. Savuma kubo sathi le ndawo siyayazi uba ayikho right. Okwesibini, abantwana sibathatha esitratweni, singabathatha esitratweni nje, baza nabazali babo. Xa nisithi nizoyivala le ndawo, singayivuyela ukuthi abantwana xa nibathi niyabasusa, nibasuse nibabeke endaweni erayithi. Akuba ke ngoku mhlawumbi omnye umzali uzawuthi kukuhlukumeza umntwana xa nimfake ematshaynini. Abazali bayayazi indlela ekusetyenzwa ngayo, nabo bayayamkela because sabaxelela isizathu sokuba abantwana babotshelwe ngamatsheyini, bayabaleka abantwana. Inxalenye yabo bolulekwe kweli ziko bathi nangona babemadolwa nzima ekuqaleni, kodwa kamva bafumanisa ukuba unyango abalufumanayo alunabungozi. Yo, hayi, ndibotshiwe ke for multiple times for different cases, and that ke ngoku bengasamkeleki nyhani kwi-community. Ekhaya kwathethwa nam ubana ngaba ikhona indawo encedayo, but zange kuthethwe ngento zamatshini nendlela ekusetyenzwa ngayo apha. Ke ngoku seza apha, xa sifika sifikela kwinkonzo yase-St John's, ngafika ndafakwa kapha. Ndafika apha kukhona nababotshwe ngamatshini, ayabe indawo ebukekayo on my first side. But ke ngoku nam ndalulamela ubana ngaba ndisetyenzwa ndlela setyenzwa ngayo, ndabotshwa ngamatshina. Then ke xa ndisiva ngendaba yamatshina apha, masebana ngaba hayi, indaba yamatshina yinto yecawa yase-St John's, because kuza kunyangwa abantu abanamafunyana neentoni. Ndandingumntana oselayo kakhulu, nasekuhlaleni xa ndiselile kobonakala uba uphathile namhlanje utyala. Ndimosha nasendlini, ndisenza izinto ebengasoze ndizenze xa ndingaselanga, nje ndingumzekelo ombi sisi. Kodwa ke ndathathwa ndaziswa kule ndawo, nangona ndandingayiqondi uba ndiziselwani apha, kodwa ndilifumene kakhulu uncedo, ndincedakele sisi. Ngoku ndandifika sisi, ndandibotshelelwe ngamatsheyina apha ezinyaweni. Qha ke ngenxa yoziphatha kakuhle ndakhawuleza ndakhutshwa. Uba ubotshelelwe ntoni? Yakuphatha njani uba ubotshelelwe ngamatsheyina? Oh sisi wam, andifuni ukuxoka. Xa ufika apha okokuqala waziwa, awuzukwazi ukuthenjwa. So kuyanyanzeleka ufakwe amatsheyina, kwenzelwa ntoni? Wenzelwa ungabaleki, uyabo? Wenzelwa ungaqhweshi, ungabaleki. So la matsheyina uhlala one ndawo xa ufake la matsheyina. At least ingqondo iyabuya, ukwazi ukucinga. Abanye abahlali bayiqhwabela izandla iSt John's ngeenzame zayo zokunikeza uncedo kubantu abathe gabhu kwiziyobisi. Indawo isecala kwendlela, isecala kwetha. That's why ke ngisithi urhulumente befamba usincedisa entweni, asizamele indawo enkulu, plus notata lo wecawe afumane ispace esoba aba bantu bakwazi uhlala, ii-females zibe zodwa, ii-males zibe zodwa. Xa uthi ii-females zibe zodwa, ii-males zibe zodwa, ngoba zidibene ngoku? Azidibenanga qha, unoba mandithi zibe zodwa, kuxinene, indawo abahleli kuyo ixinene. So abaphananga space. Sihleli nabantwana singabahlali sibagadini, uyabona negadi, le gadi akukhange apha kucelwe mntu. Ngabafana abenza igadi, abanye benza iplumbing, amagalelo utsaliwe kho amanzi ngabafana. Abafana banezikills bakule cawa. Zezi ke njengoba besiya babebhetera beziphuhlisa into yoba singobani thina, senza ntoni thina njengoba silapha enkonzweni. Ekuthiwa Kodwa lo mhlali ocele ukungavezwa kumabonakude unoluvo oluhlukileyo. Kukho improvement ebonakalayo, umntana xa esiwe phaa ephinde buya, it's still the same as like ngoku ebesuswa apha esiwa phaa, akho mohluko. Yintsindabadala idabi lokulwa neziyobisi, nanjengoko amaphulo athi abekelwe bucala ukuqinisa neziyobisi akazali mathokazi kwaphela. Ulutsha kwelinye icala luya lusoyela kwigongqongqo leziyobisi.